Yn GIG Cymru, rydyn ni'n gwybod bod cydnabod yn gilydd ddim yn arwydd o garedigrwydd yn unig. Mae'n ffordd o roi gwybod i rywun ei bod yn werthfawr ac yn gwneud gwahaniaeth. Pinnau mae'n ddiolch tawel, siarad am rywun yn gyhoeddus neu eiliad syml o werthfawrogiad, mae cydnabyddiaeth yn gwneud gwahaniaeth. Mae cydnabyddiaeth yn cefnogi lles, yn adeiladu ymddiriedeth, yn creu positifrwydd ac yn annog diwylliant o werthfawrogiad a thosturi. Pan fyddwn ni'n teimlo'n werthfawr, rydym ni'n fwy ymrwymedig, wedi'n hysgogi ac yn fwy tebygol o aros. Nid oes angen iddo fod yn gymleth, mae pethau bychan yn gwneud gwahaniaeth. Ar draws GIG Cymru, mae timau'n dod o hyd i ffyrdd syml ystyrlon i ddathlu ei gilydd. Gair caredig, neges ddistaw, enwebiad annisgwyl neu nod fach garedig am meddylgar. Eiliadau bychan sy'n gwneud yr effaith fwyaf. Mae digwyddiadau a gydnabyddiaeth yn troi'r eiliadau hyn yn ddathliadau sy'n ei dod yn agosach at ein gilydd fel tîm. Rydym i gyd eisiau gweithio rhywle lle mae pobl wedi gwerthfawrogi. Mae hefyd yn annog twf. Pan fydd pobl yn teimlo bod yn cael ei gweld, maen nhw'n fwy hyderus i gyfrannu, i siarad ac i rannu syniadau. Mae'n helpu rheolwyr i ymgorffori tosturi a chreu perthnasoedd cryfach gyda'i tîmau. Mae'n cefnogi lles a helpu i leihau gorflinder. Mae e hefyd yn annog gonestrwydd. Pan fyddwn ni'n dangos gwerthfawrogiad, rydym yn gosod naws o barch a charedigrwydd ac mae hynny'n gwneud gwahaniaeth i bawb. Felly sut allech chi wneud hyn? Dechreuwch yn fach. Dywedwch diolch yn fawr wrth bobl. Sgrifennwch nodyn yn webwch cydweithwyr, dallwch fuddugoliaeth dawel. Siaradwch a'ch tîn am sut rydych chi'n cydnabod eich gilydd. Gwnewch chi'n rhan o'r ffordd rydych chi'n gweithio fel tîm. Nid yw cydnabyddiaeth yn dasg, mae e'n ddiolch, ac mae ond yn cymryd cwbl o funudau ar y mwyaf. Ond mae'n aros gyda pobl llawer hirach na ydych chi'n meddwl. Gadewch i ni gydnabod ein gilydd. Gadewch i ni adeiladu tîmau sy'n ffynnu. Gadewch i ni gefnogi ein gilydd i aros. Eisiau dysgu mwy? Mae e'n pecyn gweithredu cadw staff gyda'n gilydd yma i'ch cefnogi chi.